Ме гижа пьесаяс, ме ог и шу нійӧ пьесаясӧн, тайӧ кутшӧмкӧ капустникъяс. Вот. Сідз гижас любӧй более-менее образованнӧй морт. Вот, только колӧ ручка босьтны и пондывны гижны, не дышӧдчыны. А тэ, вот, но тэ ещӧ и скромнӧй морт, ме аддза. Абу. Миян отирыс отсӧтӧ ассьыс фольклорсӧ. Сэтшӧм богатӧй миян озыр фольклор Кудымкарас, Коми-Пермяцкӧй округас. И етша тӧдӧны. Вот. А кытӧнкӧ, видимо, вот сэтчин кытӧнкӧ всё-таки саяс эм, юр пыдӧсаныс, что кутшӧмкӧ фольклор эм, гузи-мезиыс да мый да, нія всё равно кывлісӧ. И уна нія побасёнкаыс, старик да старуха дышӧсь. Мӧдік побасёнка бара, мӧдікӧ старик, потя да потиха. И ме нійӧ ӧкті ӧтлаӧ, кыдз ем вылӧ пысалі, босьті загадкаяс, поговоркаяс, кода Коми-Пермяцкӧй округсьыс, сьыланкывъяс. Вот ӧтлаӧ ӧті и нанизал сійӧ быдӧс, и миян шогмисӧ диалогъяс. Вот, но мыйкӧ ассьым содті. Уна кодьӧ тоже. Вот и шогмис пьеса, не пьеса, но орсамӧ ме сійӧ, сейчас висьтала, кыным год ни. 2000-й, 17 лет ни. Миянлы удайтчис поводдяӧн. Коймӧд лун нин таніӧсь, а пыр шоныд, кӧть и тӧла. Мунан да он виччысь, мый небыд шонді пыдди лоӧ сьӧд кымӧр. Кутас сійӧ лыйлыны кок улад гымньӧвйӧн да швачкыны чужӧмад гырысь шерйӧн. И тайӧ збыль лоӧ, кор ми каям Кар-Кар перевал вылӧ. Кар-Кар уналы тӧдса не сӧмын тешкодь ним вӧснаыс. Сы пыр мунӧ меджени туй Манарага ю да Манарага гӧра дорӧ, кодлӧн нимыс комиӧн Сизим юра из. А сэтчӧ мӧдӧны зэв унаӧн. Ми ставӧн мунам Нарада из вылӧ медводдзаысь. Сӧмын миян оператор кавшасьлӧма сэтчӧ 30 во сайын. Кӧсъям талун кайны йылӧдзыс да гӧра йывсянь аддзывны нӧшта Сизим юра из, Манараганымӧс. Кык гӧра костын матӧ 15 километра и эм. Но быдлаӧ тай колӧ сям. Вӧрын кӧ ог вошӧй, гӧраад верман. Карта важся, киӧн нарисуйтлӧм. Лун чӧж корсим каян туй. Шӧйтім сы выйӧдз, мый ниртім кокъяс да рытланьыс нин сӧмын аддзим Нарада йыв. А сэтчӧдз вотӧдз мыччысис нӧшта и Манарага, Сизим юра из. Тӧдам нин, мый Манарагаӧдз ог нин воӧй. Та вылӧ колӧ медэтша нӧшта куим лун. Сӧмын кольӧ видзӧдлыны та мич вылас ылысянь. Дойдалӧм кокъяса ёртъяс мӧдісны увлань, палаткаяслань, а ми куимӧн видлам сигӧртны ассьыным удж. Пуктыны пас Ураллӧн медджуджыд из Нарада йылӧ. Туй аддзӧм бӧрын кужим на кыдзкӧ кавшасьны Ураллӧн медджуджыд гӧра вылӧ. Нарада йыв вылын быдса склад. Быдӧн кӧсйӧ кольны татчӧ ас йылысь память. Тешкодь йӧз, весиг тӧ кӧрт памятникъяс катлӧны. Миянлы кольны нинӧм асланым сьӧлӧмтор кындзи. Медся джуджыд гӧра. Талун тэ, Лёша, медся вылын Урал вылын. Да. Медвылын Урал вылын и медсуда. Сы понда ми судзӧдім сійӧ, мый кузя уна год. локтімӧ, и уна тысяча километра. Видза колян, Урал из. Аски лэччам тасянь ю кузя. Раз. Раз. Лёша. Два. Оу. Видзӧдлы. Этша вӧлі ветлӧдлӧмыс? Уна. Много. А мыйла тэ ачыд мучитан ещӧ? Но сійӧ жӧ здоровье. Сійӧ шедтам, кӧть и эта туй бӧрсянь висьӧны. Ага. Мышцаэз, лыэз, пельпоннэз, коккез, но лӧсьӧдчим жӧ. Кокъясыд доймисны? Но, чуть доймисӧ. Мый медся ёна тэд кажитчис тані? Гораыс. Гораыс и высотаыс. Ме сійӧ вот учӧтсянь радейта высотасӧ. Но и ачыс маршрутыс мунны, чтоб вот асьтӧ сьӧкыда испытывать, мунда тэ вот верман вына, не вына, кужан тэ, справитчан ли тэ. Ме думайта, что керим. Тэ он жалит? Ой, не мында. Ок. Это даже висьтавны можно шуда, нет, тэ шудтор. Ыджыд ме понда. Ачыс сёйӧ, та быдӧс лэбалӧ, курччалӧ. Он сійӧ ачыс висьӧ. И кытӧнкӧ. Но бур. Бур. Зэв бур. Талун янсӧдчам джуджыд гӧраяскӧд да мӧдам ва кузя гортлань. Кывтны ковмас куим лун Кожим ю кузя, кытчӧдз ог пыксьӧй ю вомӧн нюжӧдӧм поскӧ. Сэті вуджӧ Воркутаӧ нюжӧдӧм кӧрт туй. Кожим юлӧн кузьтаыс 200 верст. Кывтны дзик йывсяньыс оз шогмы, ляпкыд. Пуксьыны пыжӧ позьӧ Кожим юӧ Бӧлбан ю усигас. Но позьӧ сӧвны сӧмын кужысьлы, спортсменлы. Кык ю сӧльнитчан места дорас юыс зэв визув да крут косьяса. Унаӧн сэтчӧ весигтӧ вӧйлӧны. Тайӧ тӧдӧмӧн ми пӧльтам пыжъяснымӧс муртса горувджык. Кожимсӧ вуджанінас. Тасянь он нин сэтшӧма пов пыж пӧрӧмысь. Сы кындзи тасянь заводитӧны мыччысьны медмича изъя кыръяс. Миянсянь неылын зэв ёна сотчӧ вӧр. Гыма зэръяс, мый повзьӧдлісны миянӧс гӧра вылӧ кайигӧн, ӧзтісны некымынлад вӧраинсӧ. Зэв жаль, ми муныг чӧж кутам надея, мый тайӧ зэръясыс и кусӧдасны бисӧ. Но мый, кыдзи тэд кажитчӧ? Капитальнӧй. Резӧ ёна. А эмӧсь на тэнад вельна вылын гыясыс да ён гыяс. Кӧтасьыштін. Ёнасӧ эм, но брызгыштӧ, не уна. Чеччыштӧ, тэнад колӧ шуан ва пиас. Изъя веськалӧ да, тан тай параыс да. О!